Kan crusade a zan li hnak tiang lam i hruaitu kan Pathian a si ruangah a hming ṭhaṭhet um sin ko seh. Amen. Thlacam hnak ka run nei ta ding. Cungnung bik Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah khal siseh, nangmah ṭhangṭhat biakkhawm thei dingin caan ṭha in pe ruangah kan lung a awi tuk, na hming kan lo ṭhangṭhat. Cu lawng hman si loin, pehzawmmi kan hmang lai dingmi tikcu le caan in tinkim na kut sungah lo hlan ther sal in, in rundamtu Jesuh Khrih hming in thla kan cam. Amen. Kan Crusade hlabu hla number 17, Jesuh. Jesuh in zahpi lo timi thawn Pathian ṭhangṭhat tlang hnak kan nei ding. Mi zonzai pawl in amah cu an zoh ih ziangtik caan khalah an ning a zak lo. Bawipa, na eng hnuai ah nunnomnak an ser ṭheu, na ṭangnem ah thinnuam tein an cawl. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa a ṭha tuk e, kei tel lo in a um theinak. Misual porhlaw hi Jesuh in zahpi lo, cu hnakin ka kiang um hi nuam a ti. Minung fimnak le cahnak hmang lo dingah Pathian in mi aa cak lo a hril hrim. Hriamhrei cahnak si lo, minung fimnak tel lo nehtu cu Pathian Thlarau a si. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa a ṭha tuk e, kei tel lo in a um theinak. Misual porhlaw hi Jesuh in zahpi lo, cu hnakin ka kiang um hi nuam a ti. Duh ding tlak um lo, runtu bawi nang lo cu sual sal ah nuam cen dingin i siang lo. I kiltu a si, ka hnangamnak bik cu Jesuh in kei hi in hngilh lo ding. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa a ṭha tuk e, kei tel lo in a um theinak. Misual porhlaw hi Jesuh in zahpi lo, cu hnakin ka kiang um hi nuam a ti. Tuzan kan crusade a zan, zan nganak tiang kan tikcu le caan hmang pehzom thei ding ih, a thunung a thuthak thuthang ṭha ngai pehzom thei ding ih, kan nunnak lam in hruai caan ṭha caan sunglawi in hmangtertu kan biakpa Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Baibal Cathiang run siarnak te ka run nei ding ih, Tuzan caan ah run siar dingah ka thinlung ah a rung um zetmi Baibal bung cang cu Matthai bung 7 cang 21nak te hi ka run siar ding. Matthai bung 7 cang 21. "Bawipa, Bawipa," tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding. "Bawipa, Bawipa," tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding, timi Matthai bung 7 cang 21nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam kan hmuhmi a si. Tuzan caan ah kan tualsung kanmah LCF member zate siseh, online lam ihsin rak thlirtu zate hnenah hi Baibal bung cangte hmang hin kanmah le bulpak kan nun cio khal siseh, a thar in kan rak zohhliah awk thar sal ding, kan rak cekfel awk sal ding kha ka run lo sawm duh hai a si. Himi sungah kan hmuh theimi cu thil phun hnih a ummi kan hmu thei ih, Bawipa tiih a kotu lak ih vancung uknak sungih thleng dingmi le ko ve na cing si in a thleng lotu ding tiin thil pahnih kan hmu thei himi sungah. Cucu Jesuh Khrih ṭongmi a si. Ih zumnak thu thawn pehpar aw hin hitihin kei tla cu ka rel ṭheu ih, zumnak timi hi, Jesuh Khrih zum, zum, zum timi hi phun khat men hmang lawng maw rak um tiah caan sau zet ka rak ruat ih, zum ti le vete hrawng khi cun van kai ding vek men hrawngah ka rak ngai aw ih, ka rak neih aw ih, asinain tikcu rong rei vivo ih hi thu tete thawn pehpar aw hin ka bulpak hnen khalah zumnak timi ah hin phun hnih a um a si timi hi fiang takin cucu Pathian nih, Thlarau Thianghlim nih keimah ka bulpak khal in run theihtermi, in run fengtermi a si. Zumnak timi ah hin phun hnih a um. Phun khat cu a nung ih phun khat cu a thi. Tuzan ah sermon a si lo ih caan sau tuk cu ka run hmang lo ding. Phun khat a nung ih phun khat a thi. Tuiṭum ih kan crusade kan program tete pawl thawn kan von zoh bet a si le, phun khat cu milian pa ih zumnak vek kha a si ih phun khat cu Lazarus vek kha a si. A dang deuh ka van bet a si le, phun khat cu milian pa vekin tuiṭum kan crusade ah khal kan rak zir, kan rak ngai rero zo bangtukin milian pa tla kha Jesuh a hlan, Pathian thu thei takti, Abraham san ihsi thawkin Abraham hman kha ka pu Abraham ti hmin sal thei vohvoh khop in Pathian thu thei le thiam kha a si, a thei tuk ve, a thiam tuk ve. Pathian nung biatu miphun tla a si ve ti tla tuiṭum ah tla nasa tein in zirh bangtukin, cumi cu a si ve na cing nain anih cu a nunnak a cem tikah a thlennak cu khuitawk hmun a si kan ti si le, hell ah kha a thleng a si. Asinain Lazarus ih zumnak cu ziang vek a si kan ti si, anih cu a nunnak taktak in Jesuh Khrih kha a nei. Jesuh Khrih a neih taktak tikah Pathian ih fa sinak, Pathian ih hrinsalnak kha a tak ih a co tikah, mi piangthar taktak a si tikah, a thih tikah cun anih nunnak sawn kha cu Paradis ah thleng ih, cutiin Abraham ṭaang sungah nom pittawpnak hmun ah a lut a thleng a si timi hi tuzan caan ah hi zumnak phun hnih tuiṭum ih kan zirmi thawn khal pehpar aw in, nang na zumnak teh tuzan caan ih rak thlir rak zohtu, hi tawk hmun ih ra suaktu zumtu le nau kan zate khal in siseh, kannih kan zumnak teh hi tuah hin kan nunnak hi kan rel rero bangtukin tuiṭum khalah kan sim kan hlawm awk rero bangtukin phenthlam vek, thawthawt khat fangte vek men a si ti tla ih, mero vek men a si ti tla in kan nunnak hi tah theih lo khop ih tawi kha a si si khawh. Ziang tikah a cem ding ti kha kan thei riai lo si khawh. Tu ah ṭhimpang cang lawn kan nunnak cem bupbi sehla, nang le kei ih kan zumnak teh Jesuh Khrih kha Bawipa ti kan kawhnak zawn ah hin teh, amah kan theitu ka si kan ti awknak zawn ah hin kan nunnak hi cem taktak sehla, cuih kan thih hnu nun cu khuitawk hmun takah so a um ve ding, a thlen ve ding timi hi tuizan caan ah hi Baibal bung cang hmang hin kan zate kan rak cek aw ding kha ka lo sawm duh hai ngaingai. Cumi cek fel aw phah in tuzan caan khalah Pathian thu kan ngai pehzom ding. Tuzan caan ah Jesuh Khrih thisen hnaṭuan lam thu thawn pehpar aw in, rundamnak thu lam thawn pehpar aw vivo in Pathian thu tla kan ngai ding ih, na nunnak ah rak cek fel aw in, Lazarus bangtukin nunnak takah Jesuh Khrih na nei taktak maw, na kai hnget taktak maw, nangmah nunnak a um taktak maw? Kuatkhat Johan bung 5 cang 10 sung khalah mah le mah ah theihnak a um a si ti kha a fiang tuk. Lenglam cu kan thei aw thei lo cu, hla hruai tam deuh hrawng ta kha cun nunnak nei ding vek ta kan ruat aw men ih, lenglam tahnak kan thei aw thei lo, theih awk a theih lo. Tu ah kei tla hi in thei thei ngaingai sawm tiah cuti van suh aw dingah cu theih awk thei ngaingai a theih lo. Lem men ih nun khal a theih. Ka men ih Bawipa, zumtu ka si ti awk ve, zumtu lak ih, zumtu vek ih, tuuphaw sin ih rak tlanlem ve rero khal kha thil theih, thil cang thei a si. A thupimi cu na nunnak, na thih hnu nun kha khuitawk hmun ah a thleng ding. Na zumnak a nung maw, a thi? Lazarus bangtukin Paradis hmun ah maw, miliam pa bangtukin Jesuh Khrih cu thei ve tho si, zumtu cu ka si ti aw ve tho si nain hremhmun lam ih thleng ding tla kan si dah pang kei timi kha tuzan caan te ah kan nunnak cio kha rak cek aw in kanmah le kanmah ah cu kan bum awk a theih lo cu. Jesuh Khrih kan nun ih a um taktak lo, a um taktak le um taktak lo, kan zum taktak le zum taktak lo ih kanmah le kanmah kha kan thei aw timi lawng khal si loin Pathian nih in thei kerker. Cu a si ruangah tuzan caan ah kan rak cek aw ding, kan zoh aw ding. Jeremiah sunglam khalah siseh, thinlung takte ih in ko ahcun in hmu ding, tiah in sawm, in sim. Saam 148 sunglam pawl kan van zoh khal asile, thinlung takte amah a kotu, a beiseitu pawl kiangah hnenah Pathian cu a um a si ti kha Cathiang sung khal in sim bangtukin kanmah le kan nun cio hi pehzom aw, rak zoh aw in, rak cek fel aw in, kan nunnak ah Jesuh Khrih kan nei taktak maw? Nunnak kan nei taktak maw? Thih hnunun hnangamnak kan nei taktak maw timi kha tuizan caan ah cumi cu kan khawm thok ihsin kanmah le bulpak nun kan cek aw ding ih kan ruat aw ding ih Pathian thu kan ngainak le kan caan hman pehzomnak khan cuih thu kha kan nun ah caam in cutiin nun tak ah nunnak rori ah Jesuh Khrih a neitu a thimi kamen ih zumnak men si loin zumnak nung taktak Pai hnen ih thleng suak thei ding, cuih Paradis hmun ih in kuat thleng theitu ding zumnak hngetkhoh a neitu tla kan si thei cionak ding hrangah cucu tuizan caan tiah hi Matthai bung 7 cang 21 hmang hi si hin Bawipa titu lakah hin vancung ram thleng lo dingmi kan um, a thleng ding an um, thleng lo ding kan um ti kha cu Jesuh Khrih khal nih fiang tukin Jesuh Khrih ṭong a si tikah kha a palh lo hrimhrim ding ih hi LCF lak khalah siseh, kan Laimi lak khalah siseh, zumtu Khristian ram, Khristian mi cu kan ti aw nain a thleng suak ngaingaitu hi kan mal tuk pang ding ih, sir-awk man a ṭhahnem nawn lo ding ih, tuih kan nun lai, a tuih caan kan neihmi lai sungah hin kan nunnak rori Jesuh Khrih nei ngahtu le cuti ih kumkhua nomnak, nomnak pittawp hmun cu a thleng suaktu kan si theinak ding hrangah hleice in tuzan caan ah Pathian thu ngaitlang pehzom in thaisun zirnak siseh, zanlam zirnak siseh, thaizan khawm kan caan a tanmi tintian khal siseh, man nei tak ih thu ngaithlak tak ih kan nunnak hrang kha, kan thih hnunun hrang kha thupi takah rak rit ih rak buaipi cio dingah cucu tuzan caan ah ka lo sawm hai si. Kanmah le kanmah kan fiang aw, bomnak dil in thinlung takin Pathian kan ko ih kan neih ih kan ngen, kan pan, kan pawk a si ahcun cucu amah nih in bawm ding, in run ding a si ti kha, thoknak ah tawite ka run lo sawm duh haimi sisehla. Thuthan dingah malte thaisun kha, thlacam a um pei maw ti rak sut tete tla kha kan um phah rero ih, thaisun kha cu kan crusade zirnak tla caan hmang peh ding kan si ih ruangah, thlacam ra tel cak deuh pawl tla kha, crusade ah thaisun ni khat te kha cu caan kan rak hmang ding ih, thlacam um lo aw ti thil dang rak tuah loin, Pathian thu ngainak ah thazaang laknak ah kan rak hmang cio ding ih thaisun kha cu, thlacam kan zarhte sun thlacam kha thaisun kha cu, crusade program si lai ruangah kan nei lo ding ih Pathian in caan kan on ding ih caan ṭha in pe ding ih hmaikar lam ihsin, a tikcu kelte ah khan kan peh leh sal ding a si timi kha thlacam thu la thawn pehpar aw in sisehla. Cule kan zirnak thawn pehpar aw hin mizan tla ka rel zo ih keimah ka bulpak hrimhrim tuiṭum kan caan hmanmi hi rundamnak thu zawngah siseh, hi thih hnunun thu zawngah siseh, nasa tuk hin tuiṭum ah keimah hrimhrim khal hi thazaang ka ngah ih a rak bia, a rak zohtu le a rak ngaitu hi cu, hleice takin nan hlawk ding ih thazaang nan ngah hrimhrim ding ti khal cucu ka ruahsan zetmi a si. Pathian umpinak, Pathian ih pawlkomnak nasa takin kan co ih Pathian kan caan hmannak tete ah hin a phuang lang aw nasa a si. Thaisun ni ni khat te a tangmi khal, kan inn hnem midang khal siseh, seher aw in, sawm aw in, kanmah rori khal kha si midang seher, seher, seher ih mah kha rak hngilh awk kha thil cang thei khal a si ih ruangah thupi bik ah kanmah kha thupi bik ah hi Pathian thu thawn pehpar cu kan rel aw ding ih cusin, cu midang kha kan serh pei timi kha cucu tuzan caan khalah ka run lo sawm hai ih kanmah rori khal midang sawm, sawm, sawm ih mah cu, thil dangdang rak tuah men ti vek khal kha si loin kanmah rori khal caan kan hmang ding ih cutin midang dang khal rak seher in cutin thaisun ni ni khat zir caan a tangmi te tla kha caan kan rak hmang ṭenṭo pei timi kha, ka run lo sawm nawn duh bet hai ih tuzan caan ih, live in rak thlirtu zate khal siseh, hi hmun ih ummi kan zate khal in siseh, kan friend lak ih, kan rualpi lak ih minung pakhat hnih te nih tla an rak ngai ngah venak hrangah tuzan live tla kha rak share bet cio dingin tla ka run lo sawm hai a si. Thuthan ding le thil dang kha cu cuzat khan vong sisehla, cutin tuzan khal hi kan zate in, tini zan ihsi khan thlacam tlangnak kan nei muarmo ih, ziangtin si maw, mah lawng ih Pathian hon kawh, Pathian hnen ih thla hon camnak hin kei tla cu ka thla a muang in ka thla ka hna vong ngam sutsi deuh rori i, hei cun tuzan cang khal siseh, hi hmun ah hin minung 8, 9, 10 lai kan ra suak khawm thei i, kan zaten thinlung takin Pathian kan ko ding, Pathian kan auh ding, kan caan tla hi a cem zik cuahco thlang i, tuiṭum kan crusade kan hngakhlap zetmi cu hi ni, a ni tla cun thaisun lawng ah cang pei cu, sun ah tla cu thaisun lawng a si, Sunday kha cu Sunday khawm vekin program kha feh ding thawn tiin tuizan thaisun le zan, zan hnih, zarhte zan, zarhpi zan lawng kha a tang thlang kha a si i ruangah cui kan caan sung hrimhrim khalah siseh, tu tiang khal i thinlung, hi caan crusade-nak i caan hmang dingah thinlung a pe lotu pawl, hi caan hmannak i rak tel lotu pawl khal siseh, tel le caan rak hman ve hiarhal cahnak an neih theinak ding hrang tiang khal tuzan caan ah hin Pathian hnenah zaangfah kan dil ding. Bawipa, nangmah nih in kawh auhsak awla in sawmsak hai aw. An thinlung sungah hi caan ṭha hi Bawipa hmang ngah hai ve dingin le cutin na runnak na thuthang ṭha tla an cohlan i an theih i, runnak tlamtling an co, nunnak an neih ve theinak ding hrangah zaangfah tein nangmah nih an hmuhmi, an theihmi in tla maw, an zanmang ah tla maw, mi pakhat khat hnen in tla si maw, an hnenah na thu thlah hram awla, in hipsak awla, in sawmsak hram awla, caan a tangmi sun khal hi Bawipa, nangmah i sunlawinak ding hrangah man nei takin kan zate hnenah na thuthang ṭha thlen theinak ding hrangah rong cangvai hram aw tiin, kan mipi lakah hin mizan sun lam tla kha malte bawrawn lam tawite kha hinah caan hman tlunu ka va feh i, ka va feh kha ka sir aw lem lo i, ni ka thinlung i um dah lem lomi thil dang tampi tla mizan sung kha ka va sar i, ruah ban lo pin, hmuh duh lem lomi tawkfang nawn tla ka va hmu hai i, a si, hleice in kan member kan kawhhran sungah hin thlacam sak ṭulmi tete Pathian lamah kan serh le kan kaihhruai a ṭulmi hi minung ziangmaw ti zat hei kan um lai. Cucu kan zatin kan daithlang lo ding. Pastor lawng, evan lawng, hruaitu lawng kan ring lo ding. Hihi zumtu kan zate hna a si. Kan u le kan nau, atu vek caan i hi Pathian thungainak i caan hmang duh lo le caan thupi rak re duh lo ti theih lo awk, rak theih lo awk ter i a phunphun i mai tisa duhnak i rak tlang, rak nung pawl khal kha Pathian thu an ngai, an theih venak ding hrang rori tla kha serh sinin cucu Pathian hnenah cuvek sawm dan tla kan thiam theinak ding hrangah, serhnak thinlung tla kan neihnak ding hrangah, serhnak thinlung a um lo cun von sawm awk ngai kha a rak theih lo. Serh awknak thinlung a um taktak kha cu a sawm awk dan ding kha cu vong um vivo kha si mai i, cucu kanmah rori khal midang veinak, midang serhnak thinlung tla kan neih sim vivo i, Pathian lo ram sungah kanmah le tawk tein amah Pathian rian suaktu kan si vivo theinak ding hrang khal kha, cucu Pathian duh i tuiṭum caan a ra hmang i thazaang a latu kan zate khal kha, cucu kan nunnak khal tuzan caan ah Pathian hnenah kan hlan aw ding i, kanmah hrang lawng si loin midang hrang tiang i tleunak, Khrih tleunak kha a tleu sawngtertu kan si theinak ding hrang tiang khal kan nunnak kha kan hlan ding tiin speaker pahnih hrangah siseh, lungawi thu tla kan sim ding tuni tiang ziangkim i Pathian i in bomnak lam in hruai zonak parah kan singer hrangah siseh tiin le kan caan hmanmi hi kan crusade director ihsin siseh, hleice in tuiṭum ah hin full time le saya lam tete tla ti le rawl tete in do, in dartu tete tla, innsang tete an rak um thawhhlam i si thawk in, hleice in cu pawl khal siseh, an tuah an ṭuan thamnak ah Pathian i thluasuahnak an don conak ding hrang khal kha tuzan caan ah hmunkhat te ah Pathian hmin in thluasuah pe in thlacam saknak kan nei ding. Cucu tuiṭum i crusade ah sumpai in si maw, mah le ti thei zawng zawng i minung ziangmaw ti zat an rak tel a si. Cumi pawl tuiṭum crusade rak teltu, thlacamnak in tla siseh, peknak a phunphun i hi crusade i rak teltu zate khal kha Pathian nih mangbangza in a thluasuah hainak ding hrang khal tuzan caan ah kan dil ngensak ding i, tuizan kan caan hmanmi tla cutin hlannak kan nei tlang ding. Cutin keimah nih hi hmun ihsin a netnak amennak kha ka run tuah sal ding. Kan zate in hmunkhat te ah awn in Pathian ko in thlacamnak kan nei tlang pei. A thianghlim, a cungnung, in duhdawttu kan biak kan Pa, kan Pathian, na hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Tuzan caan ah hin na thuthang ṭha ngai le sal thei dingah sangka in on i, kan nunnak cak lo mai tak tla hi Bawipa, hitivek i caan sunglawi hmang thei dingin damcahnak tla in pe i, boruak ni le khua tikcu caan khal siseh, Bawipa, a phunphun harsatnak, buaibainak tontuar theimi hi a tam tuk na cingin, cumi lak sung khal ihsi in humhim i, hitivek i Bawipa na zaangfahnak, na ṭhatnak tikcu sunglawi in hmu, in hman, in thlenter, in cotermi parah hin tuzan caan khalah kan lungawi a si. Tuiṭum kan crusade program Bawipa tuzan ihsin a zan nganak kan thleng tuah co thlang. Karlak ah inah kawhhran sungah damlonak, natnak, betsiatnak thu in siseh, misual miṭhalo lak sung ihsin siseh, kaihkhihnak thu khal ihsin siseh, thihlohnak darkhing awn le Bawipa hinah hmun dang ka dang ih kan ummi kan u le kan nau lak sung khal ihsin siseh tiin thawngvang sia ṭha lo, thinlung ruahnak tla a phunphun ih la peng theitu ding pawl tla nangmah nih in kilkhawi sak thluh ih Bawipa in humhim ih in veng ih tuzan caan tla hiti vek ih Bawipa nangmah thangṭhat biakkhawmnak le na Thuthang ṭha ngaisuah theinak ding caan sunglawi tak in hmantermi hi Bawipa kan lungawi tuk lawmmam, kan phu lo na zaangfah ṭhatnak, na duhdawtnak, na umpi, na kilvennak kan don kan comi a si ih ruangah kan lungawi tuk Bawipa na hmin thianghlim kan thangṭhat a si. Bawipa sunglawi sin vivo hram aw. Cun Bawipa kan lo dil, kan lo ngen rero bangtuk in tuiṭum ih hi hmun ih kan caan hmannak, hi kan crusade program hrimhrim khal hi Bawipa nangmah ih sunlawinak a si theinak ding hrangah hi crusade program hmang hin nang na sunlawi vivo ding hi Bawipa kan beisei le kan tumtahmi khal a si bangtuk hin zaangfah tein kan caan hman zonak pawl hmuahhmuah lam in hruaimi parah kan lungawi pehzom in in thluasuah sak hram awla cutin hi crusade program a tangmi kan caan hmanmi ziang hmuahhmuah khal hi, hi fellowship hi kawhhran parah le a rak thlir, a rak bia, a rak zohtu zate nunram ah na duhnak cu kimsuak in ziangtinkim ah nangmah ih sunlawinak rori a si suah theinak ding hrangah Bawipa in umpi pehzom aw. Na thu kan hnenah ron thlah thar sal in Bawipa nangmah nih in ron bia fingfing in kan thinlung ruahnak sangkak in in onsak hram awla tiin hi kan program caan tangmi hmuahhmuah speaker pahnih nunnak siseh, kan singer siseh, tawh ah Bawipa ṭuanvo neitu cet lam tete le kan hmanmi cet thilri awn mawi ziangzongza in kan cangvaihnak kilkip khal siseh Bawipa nangmah nih a pehzom ih lam in hruai ding khal kan lo dil ngen a si. Tuiṭum ah hin Bawipa, hi crusade program sungah Bawipa saya le hrangah tiin le cutiin hi crusade ah hin sum le pai in maw a phunphun in a rak teltu bulpak innsang zate khal tuzan caan ah hin kan mang hai a si. Taksa, thinlung, thlarau na thluasuahnak famkim Bawipa pek ih neh ban lo Pathian na sinak khal an innsang ah cop le cil rori khal siar theih le hmuh theih le tham theih rori na tlunter ding khal tuzan caan ah hi na Thuthang ṭha phuansuahnak hnaṭuan thupi ah reh ih hi hnaṭuannak ih a teltu zate nunnak khal na kut sungah in thluasuah sak dingah kan lo hlan a si. Kan lungawi ngaingai tuzan caan kan caan hman pehzomnak ding khalah nangmah ih lamhruainak kan lo dil, kan lo ngen. Na zaangfahnak in coter pehzom aw. Bawipa zaangfah te a rak bia, a rak zoh, a rak ngaitu kan zate nunram ah kan theih thei, kan feng theinak ding hrangah nangmah nih kan thinlung sangka run ong hram awla a simtu, a phuangtu ih Bawipa hmurkam ka a timlammi na thu khal mangbangza in hriak na run thi ih tuizan caan ah kan hnenah na aw, na thu a thar in na run thlah ih nang na rong phuansuah ding, na rong cangvaih dingah Bawipa nangmah hmun kan lo kem ih nangmah kan lo sawm fawn a si. Thangṭhatnak hla ihsin siseh tiin tuzan caan pehzom ih kan caan hmannak ding hmuahhmuah khal nangmah ih sunlawinak ding hrangih a tlingtlakmi cangvaihnak a si theinak ding hrangah in telpi aw, in umpi aw, lam in hruai awla cutiin thlaw in suahsak hram aw tiah kan aunak aw, kan nunnak, kan ziangzongza na kut thiang sungah Jesuh hmin in kan lo hlan si kan Pa, kan Pathian nung. Amen. Lungawi. Atu a caan ahcun Pathian thangṭhatnak hla thiang hla mawi kan ngainak caan si ding ih tuiṭum kan singer Hani kha Jesuh Khrih hmin in ka run sawm. Cumi ṭheh ihsin Thuthang ṭha simtu khan caan a run la cih ding a si. Ka lungawi. A ni nganak tiang amah thangṭhat sal thei dingin caan ṭha in pektu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Kan zapi tein thazaang lak tlang dingin ka sak ding hla cu Na Hrang Tumtahnak A Nei timi hla si ding. Zaangfahnak a cat lo, duhdawtnak a ṭung hmun, ziangvek dinhmun sia khal thleng zo hman la, a lo hnong lo, a lo ngaidam duh. Rualṭha Jesuh in tu a lo hngak lai, muangcang lovin rak pan thlang aw. Na hrang tumtahnak ṭha a nei, siatrelnak si lovin mi neinung na sinak ding. ruahsannak na hmailam hrang Bawipa in na hrang tumtah a nei. Na tonmi harsatnak le buainak pawl ruangah na ruahsannak hlo in na beidong mei hlah. Ruah sur hnu ih ni eng a suak sal bang lungawinak ni thar thluasuah in a lo hmuak. Bawipa ih bawmhnak kut cang hngak aw. Na hrang tumtahnak ṭha a nei. Siatralnak si loin mi neinung na sinak ding. Cuih a tumtahnak cu na ruahsannak na hmailam hrang Bawipa in na hrang tumtah a nei. Amah a duhdawttu a kawhmi pawl hrangah cun kan ṭhatnak hrangah ziangkim reng in ruatsak. Bawipa ih theilon kan parah thil zianghman a thleng thei lo. A duhdawtnak sungin zianghman in ṭhen lo ding. Na hrang tumtahnak ṭha a nei. Siatralnak si loin mi neinung na sinak ding. Cuih a tumtahnak cu na ruahsannak na hmailam hrang Bawipa in na hrang tumtah a nei. Amah a duhdawttu a kawhmi pawl hrangah cun kan ṭhatnak hrangah ziangkim reng in ruatsak. Bawipa ih theilon kan parah thil zianghman a thleng thei lo. A duhdawtnak sungin zianghman in ṭhen lo ding. A duhdawtnak sungin zianghman in ṭhen lo ding. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak thar in peksak hram seh. Zaangfahnak sungah tuiṭum kan crusade a ni nganak le a zan nganak tiang lam in hruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ihsi in hi hmun ih rak khawmtu le in rak thlirtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Pathian hnenah thlacamnak hmaisa bik ah kan nei ding. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam. Kan leilung tlun pumpi thimnak in a kulh vivo ih sualnak le natnak, buainak, harsatnak hmun tam takah thleng in a tui caan, tui zarh rori khal hi mi tampi cu ninghang riahsia le kekuai caan an hman laifang a si. Cumi karlak ah kan ṭhat hleicenak um loin kan lungawi theinak thuthup, na hnen kan thlen theinak thuthup, kumkhua hrem hmun ihsi kan luat theinak thuthup, nangmah thawi kan pehzom awk sal theinak ding ih a thupi bikmi na thunung thawi pawlkom awknak, nangmah thawn hiti vekin caan hman tlang theinak caan in tuahsak hi kan lungawi tuk lawmmam, lungawi thu kan lo sim bet a si. Bawipa, na lam hruainak in ni nga le a zan nganak kan thleng. Thlarau lamah kan dinhmun bang aw lo taktak kan si ding. Tuizan caan khalah kan lakah thu in sim hram aw. Bawipa, nangmah ih aw lawnglawng hi kan ṭulmi a si. Minung ih ṭhahnem ngainak tla cun voi tampi mi a to ṭheu ih mi tla a khir ṭheu si hmansehla, Bawipa, nang ih awkam a suah ahhin cun mi lunghak khal a thleng ih dam lo khal an dam ih Bawipa, nun nei loin nunnak an nei ih nangmah ih lamah Bawipa lungawinak thar an co ṭheu a si. Tuizan caan khalah Thlarau Thianghlim Pathian, hi hmun ih umtu kan zate hnenah le beiseinak thawn online ihsin a rak thlirtu na fale zate in vehvai thluh awla Thlarau Thianghlim kan nunnak in tongtham awla tuzan rori khalah hin na rundamnak thuthang ṭha kan hrangih na thi na thletmi, kan hrangih na tuarnak mi in an theih tikah, aw, cucu ka hrang rori ah a si ti ih tuizan rori khalah anmah le an umnak ihsin nangmah cu ka Bawipa le rundamtu na si ti ih an nun pumhlum na hnenah lo hlan ih lo zum thei dingah Thlarau Thianghlim bawm fingfing hram aw. Sunglam lenglam Satan hnaṭuannak na hming in kan dokal ih nangmah lawnglawng rong sunglawi in tuizan kan sermon ding kan caan hman peh ding khal na kut sungah rundamtu Khrih hming kan lo hlan kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian ṭhatnak ruangah kan thok zik fanghmang ti ih kan ruah rero lai ah tu a ni nganak le zan nganak kan thleng ta. A thok ihsin kan sawm aw rero ih camping ah remcang ko sehla tiin camping lamah kan sawm aw ih a remcang lo ih crusade ah tiin kan sawm aw sal ih cumi lak ihsin tihalnak nei in taimak suah in minung ziangmaw ti zat in nan rak zir ih sun ah siseh, zan ah siseh, nan sumpai tamtak tlansan in, nan hna tlansan in Pathian lam nan hoi ih ka lungawi zet. Amah lawngte cu tuizan caan ah tuiṭum ah kan sawm aw rero ih a ngai lotu pawl le caan pe man lo pawl cu ka vun lo tan ko ding tuizan hrangah. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a thlengmi pawl le a rundammi pawl khi zoh sehla, amah a haltu le a duhtu an si thluh. Ruangah cumi Pathian a hal ih hal bembem lo le Facebook ah he le chet tiin kan share aw rero ko nain, hmu keukeu, thei keukeu ko nain in kha a ngai lo kha cu ziang aw ti ṭha, von lo share man in ti ban a um lo. Ziangahtile Rom kan von zoh a si len, bung 10 cang 14 lamah an theih lo ahcun ziangtin so an zum thei ding? Phuan a si lo ahcun ziangtin so an theih thei ding? Curuangah lamzin ih a feh men, hnaṭuan men in ka piangthar ti kha a ngah lo. Rundamnak thuthang ṭha ngai tengteng a ṭul ih, rundamnak thuthang ṭha theih tengteng a ṭul ih, curuangah tuiṭum ah kan sawm aw rero ih ngai remcang thiam lo kha cu ziang aw ti ṭha. Ka thinlung ih tuizan ih a rung langmi cu tuisun hi a ni nganak le a zan nganak kan thleng thlang si khawh. A thok ihsin taimak suah tein a ngaitu pawl te ziangha kan bang ding? Ni nga sung kan zir zomi thih hnu nun rundamnak kan hna ah a lut kan thei ko. Kan nunnak hi cem pang ta sehla teh. Kei cu Pathian ta ka si zo, Pathian hnenah ka thleng ding kan ti thei pei maw? Cumi hi ka thinlung ah um a si. Ziang ruangah tile Judah Iskariot kha von ruat hnik uh. Kum 3 le ti lai Jesuh kiangah a it, dungthluntu dang pawl thaw in tlangpar ah, horkuam ah, lungawinak ah, riahsiatnak ah Jesuh tuahmi zate kha a hmu thluh nain, asinain Jesuh a rak nei ngah lo cu teh. Jesuh in a nu ih sung ihsin suak lo lawlaw sehla a hrangah ṭha sawn a ti. Ruangah ka thinlung ih a lang zetmi cu tuiṭum ah nu le pa ih duhsaknak ruangah maw, mah khal in beiseinak neih ruang ih ra zir ṭenṭotu lakah hin hlawhsam in kan um pang ding ti hi ka phang. Tuizan caan ah duhdawtmi unau, Pathian hin cangvaih caan a nei ho kho. Ka duhduh caan ah ka piangthar ding ti pang hlah, duhduh caan ah pianthar a theih lo. Pathian thu khal hi duhduh caan ah mi nan phuang lo. Bethsaida tili kha cang caan a nei ho kho. Thuthang ṭha simtu na duhduh ah do nain simtu an um lo caan a um ding. Pianthar na duhduh ah do nain na kiang le kap ah lo simtu an um lo caan a um ding. Pathian thu ngai na duhduh ah do nain ngaithla thei lo dinhmun in thawnginn sungah maw, damlonak ah maw, harsatnak pakhat khat in a lo man caan a um ding. Bethsaida tili a cang caan ah khan a rak dai ngahtu pawl cu damnak an co. Mitcaw, hnaset, zeng, kebai, thleidan um loin, cu vekin tuiṭum khalah a lakin fangkhat hman ṭul loin, Pathian in kawhhran hmangin a lak in rundamnak thuthang ṭha cu ti a halmi le a duhtu kan zate hrangah ei thei in tuisun ni ah ret in a um a si. Ka to ve ko, ka ngai ve ko, a thok ihsin na nunnak ah Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ti na co hrih lo a si le tuizan i that nawn hlah. I that nawn hlah. A poi tuk na hrangah. Ṭap aw, tuizan caan ah hin Bawipa na rundamnak co ka duh si, ziang ruangah so ka co hrih lo. I that nawn hlah, na sung tuk. Midang cu an duhduh hna an ṭuan sisi. Pathian le thian lo an ngaihsak lo. Nang cu zarhkar khat sung na caan, na tikcu, na sumpai, na to ve ringring. Cumi rundamnak co cuang si lo ahcun Judah Iskariot na hluan ding. Ziang kum 38 pa dam duh zet nain dam thei lo na hluan ding. Tuizan caan ah thaisun lawng a tang ho kho. Sunday sun, Sunday zan zirnak a um thei nawn lo. Sermon lawng in caan kan hmang ding. Na fiang lo pang a si le tuizan caan ah hin himi hi thungaithlak in na nun ruat hram aw. Bawipa, tu tiang ka ngai, ka nunnak ah nangmah ka lo thei fiang thei lo ve. Na rundamnak co ka duh a si, in bawm aw ti aw. Ziangah maw? Pathian cun a lo bawm thei a si. Pathian in a lo duhdawt, a lo thleng thei. Ziangah maw? Luk bung 19 kan zoh ding. Zakia ih nunnak kha mi ṭha lo a si, mi tawi a si, hleprupa a si, zohman ih ngaih lo pa a si. Jeriko ah Jesuh a ra ti a theih le ve tein ka hmuh tengteng a ṭul a ti. Zohman ih sawm a si lo, a sualnak a thei. Mipi lakah a feh, a hmu ban lo. Hmuh tengteng ka duh a ti ruangah theikung parah a lak lawn ih cutiin a hnuai zawn Jesuh a thlen tikah, Zakia, rung ṭum aw, na inn ah ka thleng ding a ti a si. Jesuh in sual thu a sim lo. Jesuh in ngaidamnak thu khal a sim lo. Thuthang ṭha khal a sim lo. Asinain Jesuh in kam khatte a bia ih a va mak ve. Ziangtin so hi misual inn ah a thlen an ti. An mawhthluk, an dem Jesuh kha. Jesuh in a thei, hi pa hin i ṭul a si ti kha a thei ih cule vete cun Thuthang ṭha hman an sim hlanah kei misual nungtlak lo in duhdawttu hi tiin Jesuh ih duhdawtnak le ngaidamnak cun a nun a kekkuai thluh ih ka neihmi ih a let li rori mi farah hnenah ka pe ding ih dik lo in mi ka bum a si len a let li in ka rul ding, ka neihmi a hrek mi farah ka pe ding a ti. Thleng awknak rapthlak tak a si. Ruangah tuizan ah ka lo sawm duh. Hmaikum ah ka piangthar ding, ka ngai leh ding, crusade ti pang hlah, na fiang lo pang a si le i that nawn hlah, rawl khal ei nawn hlah. Na luan pang a si le hitawk ah hin na thei ringring ding ih Pathian ih duhdawtnak le tuarnak khal kha a lut ding, a liam men ding. Kha kha piangthar a si lo. Khawm hruaitu na ti kha, Bawipa, Bawipa in titu hmuahhmuah vancung ram an lut lo ding. Laimi ah Bawipa ti lotu pakhat hman kan um lo. Curuangah tuizan caan ah zarhkar khat sung kan ti ding. Pathian thu na ngai thlatlang. Na nunnak ah thleng awknak a um lo rori a si ah hin cun na thinlung sangka ong aw. Bawipa na rundamnak thei fiang thei dingah in bawm aw ti aw. Zoom in a si ah maw, USA na um maw, Australia na um maw, Malaysia na um maw, Kawlram ah na um maw, Singapore maw, khuitawk ram in a um khal len. Na nunnak tuizan ah zoh aw, na keh le vorh minung khal zoh hlah. Ka nunnak cem pang sehla Pathian hnen ka thleng kem. Tuisun ah khan Jesuh in rundamnak hrangih hna in ṭuan suahsakmi kan zoh zo. Pathian thinhengnak hmuahhmuah, Pathian in misual parah hremnak ka thlenter ding a timi zaten amah in kan sual leiba in samsak thluh zo. Cu lawng hman si loin Satan sal sung ih ta amah in in run suak ih, dan in misual mi ṭha lo ti ih thiam lo in cohnak hmuahhmuah cu amah ih nunnak rori in famkim thlepthlep in a zawh suak thluh ih, Calvary Cross parah khan tuisun ni ah rundamnak hna in ṭhehsak ti kha kan zir zo. Tuizan caan ah hin cuih kan Bawipa Jesuh Khrih a thisen sunglawi hnaṭuannak kan zoh khawm ding a si. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar ding. Kan thupi ah khan Jesuh Khrih thisen hnaṭuan, Jesuh Khrih thisen sunglawi in ziangaha in tuahsak timi kha Pathian lamah le kanmah lamah kan zoh khawm ding si. Hebru bung 9 cang 22nak. Hebru bung 9 cang 22nak ka run siar ding. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Voikhat te ka nolh sal ding. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak a um lo. Pathian in a thu thluasuah pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thisen hi Bible kan von zoh a si len, a hleice in Puithiam Hnaṭuannak bung 17 khi von zoh hman. Ramsa pawl zate nunnak khal hi thisen ah a um a ti. Curuangah thisen tla kha nan ei lo ding, nan in lo ding ti tiangin a mi pawl hnenah Pathian in a rak ti. Thisen hi kan Lai daan khalah hin kan rak hmang ṭangkai zet si. Ṭhimnak ah mi pakhat kha an khua ah mi fel zet, hruaitu mi ṭha zet a si ding ih, khuadang ah vaih a tum ding. Culen a khuapi pawl khan an ui tuk lawmmam. Vai hram hlah a tiin an ṭongkam in an ti rero nain an kham thei lo, vaih thotho a tum. Cucu kan Lai daan khalah khuapi pawl in kan lo ui tuk, kan lo siang hrimhrim lo ti langternak ah vok maw, caw maw, ram thisen luan in pakhatkhat an kai a si len, kannih Lai daan khalah khami a kum a her liam lai hlan lo cu a paih pah tlang ci a si lo an ti, an ser an duh lo. Khati vek ih ram thisen luan rori in kan lo siang thlur ṭheu lo rori a si. Curuangah hin tuikum tal hi cu in khur om ka vaw ti an kaihmi duh lo in ram thisen a luan hnu ih va feh ti vek kha an fate maw, anmah maw, an thi maw, an lam a tluang lo ṭheu ti an duh lo kan pupa tla in. Thisen timi hin kan pupa nun khalah hin pehzom awknak thuk tak hi, ṭangkainak thuk tak hi kan rak nei ve. Cu lawng hman si loin kan pi le pu ihsin ramri thu ah kan buai thei zet. Khuakhat le khuakhat tla hi ramri nor awk ruangah thah awk, do awk a um tam zet. Cuih ramri ti vek lung an phun caan khalah khin ih a hmin men in hi kan ram, kha kha nan ram ti men si loin, hihi Pathian in in theihpi, khuanu in in theihpi ti langternak ah ram thisen ramri rori an that ih ruai tla an kilkhawm ih cumi an tuah hnuah hin cun cumi ziang ih siar lo ih va pah va dai cu a thiang lo a zat tiah kan pupa khal hin an rak ti. Cu lo khal sim ding tampi a um. Ka hmuh tonmi pakhat kan thupi sung ka vong luh hlanah khua pakhat ih Pathian hna ka rak ṭuan dahnak ah kawhhran upa pakhat hin fanu a nei ih, culen pasal a nei ih, cule kum nauhak deuh in innsang din an si tikah fate le karlak ah unau hnih thum te an rak nei si. Cucu anmah le an pitling hrih si lo. Cucu adjustment an tuah thei lo. An nupa kha fale karlak ah unau hnih thum te an um. An to deuh aw ringring, an pa le ṭong muang. Nuna vih na ṭong tam von ti zik zong an nu cun ti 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 rak ṭir man. An pa kam khat a ṭong sungah anih cun kam nga hrawng an nu rak ṭong man. An nu le ṭong thei tuk. An pa le ṭong fung tuk. A celh lo an pa in le. An nupa khan an um rem thei lo. An pa hin a khat tawk hin boxing zirnak ah a hmang ṭheu. An nu khal a ol ve ce lo. An pa in ti cu a duh ve ce lo ih mai mai an nupa cu nor a tlut lo ṭheu. Cu nupa tete cu tiin a nunau ih pa cun, hi cu daan sisi, an nauhak deuh sisi, an ṭha ve le mei ding tiin a ngaidam. Cu tlukin kha a la serious lo kan ti kei cu. Asinain voikhat cu an tual thu kha pin deuh si ding. An boxing awk kha a rak luan deuh ih a fanu kha thi hnai thawn ninghang le riahsia in a pa inn a pan fiaffo. Cucu a pa in a rak hmuh tikah tawk seh a ti. Na tlung nawn lo ding. Nan ṭhen aw ta ding. Pa thinheng. Cucu a mipa sawn cu ni thum hrawng cun fate unau thum thawn, lo lam hnaṭuan ṭul thawn, rawl suan ṭul thawn a ra sa tuk. Cule vete cun ni thum hnu hrawngah cun hong lar aw rero, hong ngiar tum. Voikhat cu celh nawn loin lar aw khal le hmuh ti um nawn lo, suah ti um nawn lo. A pute inn lam cu hon kai a tum ih Laitlang inn ti cu a pu khan zaute ihsin sangka kha hitin a rak hreng ih a thin a heng tuk. An rap cung ih a meithal a lak ih a li bauh cia in a hong ti kha hmuh tlang theih cu inn sung ihsin, "Na ngam le kha tawk kha ron dai aw, na ngam le kha tawk kha ron lan aw, meithal li rak kau her hen, na let si mei. A ziangah so ka fanu cu khuang ah maw na ruah? Na duhduh ih cum dingah maw na ruah?" A thin kha heng tuk, ziangah tile a fanu kha thi hnai ti biai biai thawn hon si tikah khan. Cucun mi aa ti lo cu, ka pu hi thinheng ngaite na thinheng a si, pah ci a si lo te. Lung a leng zet ih that thei lo, fate thawn, fale le nu, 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 nun ti ringring ti ngaihnak thei lo. Cucun ziangtin ha ka ti ding tiah veng le hnen ih upa lungfim pawl thuron a dil. Hi ka pu in in siatsuah ngaingai ding, kan ṭhen aw ta ngaingai ding, kan ṭhen awk ngaingai cu a cang thei lo hiti cun ziangtin so ka ti ding? Ruahnak upa pawl in an pe ih ran thisen na luan a ṭul si. Ziang kha lo le hiti men cun kan rel ṭha thei lo ding an ti. Anmai sungkhat veng pawn deuh ih um vokpa sum nga ti ngaihnak um nawn lo, pu lungawi thei nawn lo. Cucu sumpai hman neih lo nupa boxing aw phah phah to ringring cu an harsa zet ding ti ngaihnak um nawn lo. A bak in cumi cu vawlei a pu ih tualrawn ah an hon khor ih rinsanmi pawl thaw in an hong kap phong, thisen luang dok zui zo. Cule vete cun pu in sangka a rak on ih remthu an rel sal ih tuisun ni tiang hi ka theih lo ah hin cun an ṭhen aw nawn lo a bang. Tuisun ni tiang an um tlang in ka thei. Thisen timi kha kan Lai daan khalah kanmah thawi pehpar aw khan cuvek hin thupitnak a rak nei. Baibal sungah daan sungih a um bangtukin thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak a um thei lo a ti. Thisen lawnglawng in sual a tlengfai, thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak a um thei lo a ti. Thukham hlun ah kan von zoh ding. Israel mi pawl ih an luatnak thu kha Suahlannak bung 12 pumpi khi na von siar a si le cipciar takin khatawkah na hmu ding. Kan theih vekin Israel mi pawl kha Egypt sal sungah an tang ih Faro ih kut sungah Faro in zoksak in ol aite in a suakter siang lo. A duhdawt tuk ruangah a si maw? Ka lo thlahlel hai tuk, ka lo ngai hai tuk ti ruangah a si maw? Si lamlam hlah. Faro ih kut sung an thlen khan ziang maw? Duhduh ih a sor dingah, a puahcawk dingah, an hnaṭuan paih lomi hmuahhmuah ṭuantu dingah. Curuangah suah kha a sian a siang lo. Israel mi pawl hi an harsa tuk lawmmam, an harsa tuk lawmmam. Curuangah Pathian hnenah hin a sun zan an ṭap. Ruangah Mosi a thlah. Mosi a thlah hmanah khan Faro ih thinlung kha Pathian a hakter deuhdeuh, hremnak cihra rori kha an parah a thlenter. A netnak, a pahratnak lawngah, fatir thah lawngah khan kha Pathian in a thinlung kha a nemter. Egypt le Faro ralkap pawl khan an duhdawt tuk ruangah Israel mi pawl kha an hnen ihsin suah an siang lo si lo. An suak pang a si len, an hnakhungkhar ziang hmuahhmuah ṭuansaktu an neih nawn lo ding ruangah an rak siang lo kha si. Asinain Pathian in runsuah a duh ih Egypt mi pawl ih an theih lomi, Faro le a ralkap pawl ih an theih lomi Pathian in Israel mi hnenah Mosi hmangin a sim. Ka lo runsuak thlang ding. Nan tuarnak a tawk, nan zonzaihnak a tawk, nanmah tein nan suak thei lo, ka lo theihsak. Curuangah nan luat suak thlang ding, rak timtuah cia uhla, Israel mi innsang tin khan tuu nan rak that ding ih, cuih tuu nan thahmi kha sangka tlunah le sangka sirah a thisen nan rak mam ding ih, cutin nanmah kha a lengah um loin inn sungah nan um ding ih, sangka nan khar ding. Cule khon keimah ka rong ding ih, cutiin sangka ka rong zoh ding ih, thisen ka hmuh a si len ka lo kan ding. Thisen ka hmu lo a si len ka lut ding ih ka that ding. Egypt mi pawl an theih lomi Pathian ih runsuahnak thuthang ṭha kha ti kei cu sal an tannak a si, runsuahnak thuthang ṭha kha Mosi hmangin Israel mi pawl in an thei. Cule vete cun a rangrang in an tim an tuah ih innsang tin in tuu an that ih Pathian thu Mosi hmangin an theih vek cekci in sangka tlunah le sangka biangah tuu thisen an rak tat ih cutiin sangka an rak khar ih sung an um. Ziang ruangah sangka an khar ti si len Pathian in hmuh a duhmi kha anmah a si lo, anmah minung a si lo, thisen kha si hmuh a duh. Cutiin Israel mi cun an rak tuah thluh ih Pathian ih vancungmi cun a rong check ngaingai, inn khat khal hret loin a rong lut vivo, sangka a rong zoh vivo. Thisen umnak pohpoh kha cu a sungah lut loin a kan vivo. Curuangah suahlannak kan von timi Mizo cun kalhlen kut maw an ti. Curuangah Lantak puai a ron lan, a lan vivo. Asinain thisen a hmuh lonak pohpoh cu a lut ih fatir a pet that vivo. Khai ram sungah khan ṭahnak in innsang tin an buai ih an kekkuai lai ah khan Pathian thu a rak thei ih thisen phen ih a rak umtu pawl kha cu an zate in an luat thluh a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Thinlung ah thusuhnak a um theimi cu a si len Israel fate pawl kha khatawk ah an fatir zate kha thah loin an luat thluh si khawh. A si len Egypt mi pawl hnakin Israel mi pawl kha an ṭha cuang maw, an fel cuang maw, an thianghlim cuang maw? Thianghlim cuang hlah. Ziang ruangah an luat? An luatnak san cu thisen phen ah an rak um ruangah a si. Khai tuu thisen khan kan Bawipa Jesuh Khrih thisen thianghlim hi a rak hmuhsak a si. Johan bung 1 cang 29nak ah Johan in Jesuh Khrih a hmuh tikah khan, "Zohhnik uh, Pathian tuufano, leitlun sualnak a phurtu ding khi," a ti a si. Curuangah khatawk ih tuu thisen khan misual miṭha lo pawl kha a rak hup phen ih Pathian ih rong check tikah khan thisen a hmuh khan a lungawi ih a sung ih misual pawl kha thisen zarah ngaidam in an um ih an luat a si. Nangmah le keimah khal cuvek cekci in kanmah pumpak kan zoh aw, kan check aw a si ahcun kanmah khal kan thianghlim lo. Pathian hmai khalah kan thianghlim cuang lo. Asinain Jesuh Khrih thisen thianghlim kan hrang ih thlet suahmi kha, cumi cu kan rinsan ih ka hrangah kan ti a si ahhin cun, cuih thisen zarah nangmah le keimah kha Pathian in misual rori kha mawh nei lo, miṭha tiah in phuang a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hitiin kan pulpit hi, himi hi a sen ih kan run zoh tikah a sen thluh. Himi dungah khin mi pakhat khat um ta sehla kan mit in kan hmu thei lo. Ziang ruangah? Hi puan sen hin a phen ruangah a si. Cuvekin nangmah le keimah khal Jesuh Khrih kan hrang ih a thletmi thisen cu ka hrang rori ah a si. Cumi cu Pathian in in cohlansak, in pomsak ti kan zum a si ahhin cun, thisen phen ih a umtu cu kan sualnak a lang lo vekin Jesuh Khrih thisen in in phen a si. Ka run peh hrih ding. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu himi thawi pehpar aw in Joshua bung 2 le bung 6 kha kan von zoh a si len, Jeriko khuakulh ropi le maksak tak mei Bawipa Pathian in mangbangza ih a va nehsaknak thu kan hmu. Cumi hlanah khan thlingthlatu Joshua in mi pahnih a hei thlah ih minung cu khuatek le khuatual le mikhual khi kan theih theih tuk cu maw? Laitlang lam khalah kan thei ho kho. Mikhual ra an um a si le mikhual ka si hai ti ṭul lo. Kan rak hmuh dan mei khin a dang a si. Khuapi um pawl khal khin khuate ihsi ra khi in ti khuapi vekin um viau khal sehla, an feh dan, an sam meh dan, an style in an rak thei thotho, kan rak thei thotho. Cu vekin thlingthlatu mi pahnih hi fimkhur em em, ralring em em in Jeriko hi an va zoh nain an rak thei thotho, an rak thei thotho. Asinain khatawk ah Rahabi timi taksa zuar aw, nunau ṭha lo zetin theihmi a rak nei. Khai mikhual hmel danglam a hmuh tikah khan a rak ti se siang lo. Ziang ruangah ti si len, Israel Pathian in Israel minung pawl cu a humhim, an fehnak kipah khan nehnak a pe vivo ih, curuangah kannih khal hi in ra neh leh ding ti kha a rak thei. Pathian thu tampi a thei lo nain Pathian cu a mi pawl runsuaktu, a mi pawl ṭan ih ding ringring ti kha Pathian thu malte a rak thei. Cule vetein a rak tuahsiat siang lo. A rak tuahsiat siang lo. Pathian in minung pahnih palai a va mi tlunah ruahnak sia a rak pu siang lo. Rak report citcet sehla cun atu lai kan ram vek tla cu sehla dalal an ti, buaithlak viau ding. Thawnginn an thleng ding, an suak nawn lo men thei. Asinain hihi Pathian ih minung pawl an si. A rak thei thiam ih mi ṭha lo zet si khal sehla a rak thup. Inn khat hnu inn khat an rung king vivo ih Rahab inn an ra thleng ai. Mitui mikhual na hnen ih ra pawl kha na hnenah mikhual an rung maw ti nan sut miah lo. An thiam ngaingai ho kha tawk ih ralkap pawl khal kha mitui na hnen ih mikhual ra kha khuitawk ah ha an um. Anih khal Rahab hi thuphan perlam cu amai thiam zawng tak, amai pumcawmnak khal a si. A rak nehsawh khop mai ralkap cu aa ko in a rak pum. Atu cia khan suak cu ruangah a rangrang in dawi lo li uh. Nan dawi man ding a ti. Asinain cutin a si lo. An nunnak a rak run ih a rak thup a rak kham si. An lung hi a awi tuk lawmmam thlingthlatu kha. Zianghman lo tuahsak thei dang kan nei lo. Na hrangah ti thei dang kan nei lo. Asinain hi Jeriko pi hi Pathian in kan kut sung in pek tikah na himnak dingah tiah an tlun zawngah, an suahsan zawngah siatsuahnak ih na tel ve lonak dingah na sangka ah khan, sorry, na sangkate ah khan pathrisen rak thlai aw. An thutiam hi fair zet so khaw. Pathrisen na rak thlai ding ih pathrisen sungah na rak um ding, khai inn sungah. Pathrisen thlai in a sungah um loin hmun dangah na um ih na thi a si le na thisen maw kan parah um lo ding. Asinain khami sungah na um ih na thi a si ahcun na thisen maw kan parah thleng seh an ti. Hi Rahabi hi nunau hlawhhlang si khal sehla khat lamah tulai mi tampi hnakin sungkua seherh hna thiamtu si. A sungkua pawl a rak seherh, amah lawng a rak um lo. Kan theih vekin Jeriko khuakulh cu Pathian in a cahnak in hleice takin nehsak a tum ih a do dan pawl ni khat ah voi khat nan hel ding ih ni sarih nan hel ding, ni sarihnak ah voi sarih nan hel ding, nan au ding, Pathian in do dan a pe. Ka ruat rero ih Pathian ih cangvaih dan hi minung ka nan ih tuat ah hin cun a at thlak taktak si. Tuisan ih hi vek ih ral do dan vekin LCF ih do ve ding in ti ta sehla cun in ti lo ding, Pathian in san khat hnu san khat mi a hruai dan a dang ih maw? Mak tak si Joshua le ralkap pawl hi Bawipa a cu vek cu an ti lo rero. Pathian thu an theihmi kha an thlun mai. Le kha ka kir sal ding. Cutiin an va ngaingai. Pathian thu vekin an hel ih an ni sarihnak ah a thuhla kan thei thluh thlang. Voi sarih an hel ih tawtawrawt an hon phawt tikah mangbangza Pathian ih thil ti theinak cu an tawtawrawt suak ah khan maw um ding ka thei lo. Bawipa a rung cangvai ih cuih Jeriko kulh hnget em em cu thlisia linghnin in nasa tuk ih zaangfahnak nei lo ih inn pawl a beng ciamco vek hin si kei cu, tsunami in a kiangkap ih a inn pawl hiti a tul thluk dumdo vek si kei cu. Pathian cahnak in Jeriko cu a ron tul cim ih cu lakah cun Rahab cu a inn mawi zerzer in amai inn zawn tak cu zianghman siat loin amah le a sungkua zaten an him ih tuisun ni tiang khal Israel miphun ah an tel ci. Ziang ruangah ha? A sinak ngaingai ah Rahab hi zo ha si? A sinak ngaingai kan zoh asile Pathian ih ral a si. Pathian ih ral a si. Pathian in thi thluh ding a timi lak ih tel vemi a si. Cu lawng hman a si lo. Minung dan hmanah mi thlorthlau pittawp a si. Mi zuva pittawp a si. Malaysia dinhmun ah kan theih si. Ka farnu cu ar a si ti vek zohman in rel nuam kan ti zik lo. Si lo sawm. A sungkhat unau pawl khal hi a ṭapa pawl tla rak um sisehla, Rahab ka farnu cu taksa zuar a si, an porh aw lem lo ding. Minung khal ih kan tenmi si, si lo sawm. A cuih taksa zuar kherkher hnaṭuan ding tam tak um lai a si lo sawm. Minung khal ih kan tenmi, kannih hnakin bawlhhlawhnak lakah, sual lak khalah nupa sualnak rapthlak tuk a si. Pathian ih a fih le a ten tukmi a si. A cun a rori cu ziang ruangah so a luat? Thil dang ruangah si lo. Pat hrisen phen ah khan amah le a sungkua an rak beu ruangah a si. Phentu lungpi Jesuh phen ih a rak umtu, Jesuh a rak nei ngahtu pawl cu hi leilung tlun hi ziam in, hi leilung tlun hi cem in, hi leilung tlun hi ral khal sehla kan ral lo ding, kumkhua in kan him ding. Ziang ruangah Rahab le a sungkua pawl Pathian ih ral an si na ko ko in an hum, an him ti si len thil dang a rak si lo. Pat hrisen phen ah khan pat hrisen in a rak hup a si. Cumi khal khan kan Bawipa Jesuh Khrih thisen thotho hi a hmuhsak ve ih, cui Jesuh Khrih thisen thawinak, cui Jesuh Khrih thisen cu ka thianfainak, ka thianhlimnak a si ti a zum ih a pom ih a cohlangtu cu Jesuh Khrih hnaṭuannak ruangah hin nang le kei khal hi Pathian in in ngaidam ve a si. Hitin von sim ka duh ih, Rom bung 4 cang 7nak ah a fiang tuk. Misual si na ko nain an sualnak khuhhlauhsak ih a ummi le an ṭhat lonak hngilhsak ih a ummi cu mi thluasuak an si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Kannih khal kan sinak ngaingai ah hin cun Rahab thaw hin kan danglam lo. Kan taksa kan zuar kher lo men ding sihmansehla, thil dangdang ah Pathian hnakin thil dang a hril sawn. Pathian hnakin khawvel nomnak a hril sawn. Kan thinlung le kan nun khal bawlhhlawh, Pathian ih ral, Pathian ih thah dingmi kan si ve. Sihmansehla, misual si na ko nain an sualnak khuhhlauhsak ih um Jesuh Khrih thisen thianghlim tlennak cu kan zum ih kan pom a si ahhin cun, cui Jesuh Khrih thisen cun kan sualnak hmuahhmuah kha lang lo in in khuhsak a ti. Cule an ṭhat lonak hmuahhmuah hngilhsak in a um a ti. Zianghma um zia? Cui thisen khan Pathian a lungawiter ruangah, Pa a lungawi zo ih ruangah khan kha kan sualnak hmuahhmuah khal kha in ngaidam pante. Cui thisen sunglawi cun Pa a lungawiter zo ruangah amah a zumtu pohpoh cu thisen zarah Pathian ngaidamnak luatnak cotu kan si. A vong feng sin ruahsannak thaw in Hebru bung 9 sung hi a pumpi kan zoh a si len, thukham hlun thawinak le Jesuh Khrih thawinak pahnih khaikhinnak a si. Thukham hlun thawinak kan von zoh ding. Thukham hlun thawinak ah a hleice in puanthlam sungah hin thawinak in thukham hlun ah puithiam sang bik in kum khat ah voikhat kha hmun thianghlim bik ah misual hrangah, sualnak a tuahtu hrangah thawinak a tuahsak ṭheu. Caw thisen in, ran thisen in, puanthlam hi khaan thum a um ih, a khaan khatnak, a khaan hnihnak, a khaan thumnak. A khaan khatnak lengta khaan ti a si, a khaan hnihnak cu hmun thianghlim, a khaan thumnak cu hmun thianghlim bik a si. Cutawkah cun misual, miṭha lo, Israel mi pakhatkhat sualnak a tuahtu a um a si len, amah tein direct in Pathian kha a dawr thei lo. Puithiam hnenah thawinak pe dingin ran pakhatkhat a rak keng. Tuu kan von ti ke. Asinain cui thawinak ih rak kenmi, cui rak kenmi ran maw pakhatkhat ṭilva kha raitluan a si tengteng a ṭul. A meibul a ngah lo, a mitsia ti vek a ngah lo, kebai hmasi khat ṭeihṭeih ti vek a ngah lo. Puithiam in a rak check, a rak check, a rak check ding ih, ziangahtile khatawk ih thawinak hrang ih ṭilva pakhatkhat tuu maw a rak ken tikah puithiam in a checkmi cu minung misual pa kha a si lo. Misual pa cu amah kha hon sual famah check ding a um nawn lo. Asinain Pathian hnenah thawinak, Pathian hnenah thisen a aiawh ih hlan dingmi khai a rak kenmi tuu kha raitluan a si maw, a thianghlim maw, thianghlim lo ti kha a check ta tengteng. A von check thluh ding ih raitluan thianghlim soisel ding um lo, soisel bo a si lawnglawng ah khan Pathian hnenah that in a thisen a hlan ding ih, cule a thau kha meisa in a ur ding ih, rimhmui ah cutiin Pathian hrangah a cang ding. Asinain puithiam in a rak check ding ih, Hitawkah cohlan a theih lomi hmasi ti ṭekṭek raitluan lo a si ahhin cun Pathian hnenah a hlan thei lo. Pathian a cohlang thei lo. Cu bangtukin thukam hlun ah hin cui ṭilva ran pakhat khat raitluan a simi Israel pa in puithiam hnen ih a rak ken ih puithiam in cumi cu a rak thah ih a thisen kha hmun thianghlim bik ih a hlansak tikah Pathian cui thisen a hmuh le vete in a lung a awi ih cui thisen zarah cun hitawk ih misual pa kha kum khat sung a ngaidam ih kum khat sung a sualnak hmuahhmuah a hngilhsak ih a sualnak hmuahhmuah cutiin a sual mawh tuar nawn loin Pathian in thiam a coter. Asinain kum khat hrang lawng a si. Kum tin thawinak tuah ringring a ṭul. Asinain Hebru in a run rel vekin kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan puithiam sang a si ih anih cu a ti. Cui ran thisen, tuu thisen, caw thisen thawinak hman in misual hitawk ih ta thiam a coter ih cumi ih ruangah Pathian ngaidamnak an co a si ahhin cun anih cu minung kut ih sakmi puanthlam ah a lut lo ih amai thisen rori kengin sual hrimhrim a nei lo, sual hrimhrim a thei lo, a sungah sual a um lo, Pathian ih tuufano raitluan a simi Jesuh Khrih amah lala cun a thisen thianghlim cu Pa ih hnenah van hmun thianghlim ah kut ih sakmi inn ah si loin, kum khat hrangah si loin, kumkhua daih in in hlansak tikah hin cui thisen, Jesuh Khrih thisen, sualnak um lo mi thianghlim thisen cu Pa Pathian in a rak hmuh tikah hin a lung ih a awi tuk lawmmam ih cui thisen a zumtu, cui thisen zarah cun Jesuh Khrih a zumtu zate cu Pathian ih ngaidamnak, Pathian ih zaangfahnak kan co a si. A Baibal bung cang in ka run siar ding aw. Hebru bung 9 cang 12nak, Khrih cu a ti. Cui puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thlen tikah me thisen le caw thisen pawl, khami pawl kha thawinak hrangah a keng lo. Amah ih thisen sawn a keng ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Jesuh Khrih in amai thisen rori kha Pa ih hnen ih in hlansak zo ruangah thisen suak loin sual ngaidamnak a um lo ti ih daan ih a timi kha, Pathian daan thianghlim a phutmi kha sual tel lo amai thisen Jesuh in Pa ih hnen ih in hlansak zo ruangah hin na par le ka par ih aiawhtu ih ai in awhsaknak cu Pathian in a pom ih nangmah le keimah hi kan sual cing hin an sual nawn lo, an muah nawn lo, an thianghlim zo tiah Pathian in thu a run than durdo a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Jesuh in a thisen sunglawi Pa ih hnen ih in hlansakmi cun camkhatte hrangah si loin kumkhua daih in nang le kei hi mithiang ah in cangter a si. Cui Jesuh Khrih thisen cun kan sualnak hmuahhmuah kha kan mailam khalah a tlengfai a ti. Khuitawk ah kan hmu. Johan kuat khatnak bung 1 cang 7nak ah Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a tlengfai a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Pa ih lung a awiter ih a khar aw zomi, a pit zomi vansangka cu on in a um sal zo ih Pathian thinhengnak a dai ih misual nangmah le keimah ka that ding a timi kha ka ngaidam zo, thiam ka coter zo, an zalen zo, an luat zo tiah van ihsin Pathian lungawinak thu kha amah lala in in than sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amah Pathian lala in Rom bung 3 cang 25nak ah Pathian in Jesuh Khrih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si. Cui ngaidamnak cu amah an zumnak thawngin an ngah ding. Tuah hin Pathian kan lungawiter thei lo. Kanmah tin ziang ti sawng khal in kan thisen Pathian hnenah hon zai in hon pe khal sehla Pathian ih fihmi pom lomi a si. Asinain sual tel lo Jesuh Khrih in a thisen thianghlim cu keimai hrang lawngah si lo, nangmai hrang khalah, pastor hrang lawngah si lo, evangelist hrang lawngah si lo, kawhhran hruaitu hrekkhat hrang lawngah si lo, kan zate hrangah duhbul huatbul nei loin a thisen sunglawi cu Pa ih hnenah van hmun thianghlim ah in hlansak tikah hin cumi cun Pa ih thinhengnak hmuahhmuah, Pa in kan parih a cinat lonak hmuahhmuah kha a rehter thluh ih, cule vete cun Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ti a zum ih a cohlangtu kan zate cun Pa ih fa si theinak Pathian ngaidamnak a takin kan co a si. Pathian sunglawi sin ko seh. A va sunglawi ve. Amah lawngte cu hi Thuthang ṭha hi kan ngai in kan thei ṭheu nain voi tampi cu midang hrangah kan ruat ṭheu. Kanmah ah thil pakhatkhat maw, a ziangziang maw a um lo ah hin cun, tizukzi deuh maw, misuntu maw pakhatkhat a um lo ah hin cun, cang thei lo ah kan ruat. Duhdawtmi unau, ṭongkam dangin kan rel a si len, Pa ih hnen kan thlen theinak ding a ṭulmi zate a taksa in Jesuh in in phurhsak thluh ih, in tuarsak thluh ih, in tuahsak thluh lawng si loin, a thisen thianghlim khal in hlansak zo ruangah hin tuah hin Pa Pathian cu Jesuh Khrih zarah, Jesuh Khrih ruangah na par le ka parah hin a lungawi zo. Cui Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na pom ih na cohlan mei hin Pathian ih ngaidamnak kha a takin cotu na si ka si tinak si. Pathian ih dingfelnak, Pathian ih ṭhatnak kha a takin, "Aw Bawipa, ka lungawi," ti na nunnak hi na lak mei khan a takin na ta ah a cang. Rom bung 5, cang 18 le 19nak ah mi pakhat ih thungai lonak ruangah mi hmuahhmuah misual ih canter an si bangtukin mi pakhat ih thungainak thawngin mi hmuahhmuah Pathian thawn an rem aw ding. Mi pakhat Adam ih thungai lonak ruangah mi hmuahhmuah cu misual ah kan cang zo nain, mi pakhat Jesuh Khrih ih thungainak ruangah, Jesuh Khrih ih thawinak ruangah, Jesuh Khrih ih tuarnak ruangah amah a zumtu kan zaten Pathian thawn kan rem aw sal zo a si. Curuangah van le lei, Pathian le minung kan pehzom awk theinak ding hrangih palai um sun Jesuh Khrih in tuah hin, na tuah dingmi, ka tuah dingmi zate in John bung 19 cang 30nak ah ka ṭheh zo tiah in than a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Van na kai na thlen theinak ding hrangih Pa ih phutmi zate cu ka lo tuahsak ṭheh zo tiah Jesuh amah rori in a au a si. Khatawkah khan Jesuh ih kiang ih a ummi khan pakhat cun, "Pathian Fapa na si ah hin cun dam awter awla, kannih tla hi in damter awla, cule kan lo zum kei cu," a ti. Midang hmuhsuamtu nautattu vekin Jesuh Khrih a hmuhsuam a nautat ve. Asinain Jesuh hmuhsuam nautatnak a ton rero. Cil an phui a hmu, an vuak a thei, an beng a thei, an thong khal a thei. Jesuh khal an thong aw kho. A beng khal, a hnipuan an hlihsak khal a thei. An dekcok ih Judah siangpahrang a nunkhua sau hram seh tiin kianghrol an hrolter ih a lu ah linglukhum an khumter le, "Zoha a lo bengtu, zoha a lo thawitu in hon sim hnik hen. Pathian na si ahcun, siangpahrang na si ahcun hon cangvai aw hen." Midang ih an dekcok zawngah khan a kiang ih khenbehmi pakhat cun a rak dekcok ve. Asinain pakhat sawntu cun Jesuh ih nunnak ihsin a ṭongsuahmi le an dekcok an hmuhsuam rero cingih kam khat hman a lehrul lo ih, "Ngaidam aw, an tuahmi an thei lo," ti Jesuh ih duhdawtnak thlacamnak pawl, an siatsuah an tuahbawh rero cingih a ngaidamnak pawl a theih le ve tein crusade voikhat hman a kai man lo. Baptisma khal a co man lo. Asinain na ram na thlen tikah in mang hram aw maw a ti. Messiah rori a si amah hi, rundamtu rori a si ti a zum ih, cule ve tein ka lo tiam a si, tuini ah keimah thawn Paradis ah na um ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuizan ca duhdawtmi unau, rundamnak thuthang ṭha hi na thei tam zet, na ngai tam zet. Asinain voi tampi cu kan ngai, kan ngai, kan ngai, kan ngai, kan nunnak hrangah la lut loin midang hrangah kan ti ṭheu. A si lo hmanah kan ngai liam men. Tuzan rori ah, tucaan rori ah, Bawipa, hi tluk lawmmam in ka rak thei lo Satan bumnak ruangah sangka in onsak zo, Ziang hmuahhmuah hi in ṭhehsak thluh zo, Satan ih lu na rial bet thluh zo, pakhat hman keimai lam in phut nawn lo. Curuangah Jesuh Khrih zum men ih Pa ih hnen thlen theih a si zo nain tuihsun ni tiang rak lo zum lo, cohlang lo in ka um. Bawipa, tuihsun ni ihsin, tui caan ihsin nangmah cu ka Bawipa le i rundamtu na si. Ka nunnak zate ka lo pe. Nangmah in in uk aw, nangmah in in hruai aw, ka Pathian, ka Bawipa na si ti nunnak taktak in a cohlang a si ahhin cun, Johan bung 1 cang 12nak ah mi ṭhenkhat in an thei ih an zum a ti. Culen Pathian fa si theinak a pe a ti. Ruangah na theihmi Pathian ih ngaidamnak kha ngailiam men lo in cumi cu, aw, keimah ka si si khawh tin na nunnak hrangah la lut awla, cohlang awla, cucu Pathian fa si theinak a si. Jesuh Khrih an khenbeh zawngah khan Pilat in, "Zoha ka lo suahsak ding? Jesuh maw ka lo suahsak ding, Barabbas?" Mipi pawl a von sut ih, "Barabbas in suahsak awla, Jesuh cross ah khengbet aw, khengbet aw, khengbet aw," an ti. Barabbas, Barnabas lo in Barabbas hi misual em em a si, mi turu em em, tualthat a si. Amah hi mipiang, a rualpi Jesuh ih keh le vorh ih an khenbehmi khami an khawngsawng bik a si, tiah Baibal ah um lo nain thuanthu dunglam ah an ti. Misual em em a si. Asinain amah ih thihnak ding hmunah mipi pawl in Jesuh khengbet aw an ti, Barabbas in suahsak aw an ti tikah a luat. Thi ding ih a ruah awk lai ah, thi tengteng ding a ruah lai ah, thlah zalen ih a um kha a thei thiam lo. A san ka va thei lo ve ti. Thuanthu dunglam vek a si le Baibal ah cun um lo. A nau in a rak hmuak ti si. A nau in a rak hmuak ih, "Ka u, ziang ruangah na suak na thei maw?" "Ka thei lo," ti. "Ka lo sim ding maw? Sualnak a nei lomi miṭha Jesuh, cumi kha nangmah an lo khenbehnak ding hmun ih a thih ding ruangah nang na suah theinak fang a si. Tu hi a cross an khenbehnak ding pu in, tu hi an khenbehnak ding lamah a feh rero so khaw, na hmu ve duh maw?" tiah a ti, an ti. Cutikah Barabbas cun, "Zo vek rengreng ha si, keimah ih thihnak ding hmun ih thipa cu ka zoh duh ve rengreng," a ti. Mipi lakah dunglam ralhla ihsin Jesuh Khrih an khenbehnak cu hmu ve dingah a thlun ve ti si. Cutawkah ral ihsin a hei thlir ih Jesuh ih keh le vorh ih an khenbehmi kha a thei tuk. Amai hnuai a ummi a rualpi, amai tisual hman an si hial mahna. An kut pawl an von khen, an hrak, an hrum cumi a hmuh tikah a ṭih tuk lawmmam, a ṭih tuk lawmmam. Jesuh ih kut an von khen, cumi pawl a von hmuh tikah hin a rap tuk lawmmam ti si. A khur in a khur. Cumi laifang ahcun mak zetin, hmun hla zetin Jesuh thawn a mit an tong aw, tiah thuanthu a um. Jesuh thawn a mit an tong aw ih, anih ruah dan ah hin cun Jesuh thawn an mit a ton awk tikah hin cinat lo hmel zet, thinheng hmel zet thawn Jesuh in a zoh ding ih a ruah lai ah hin, ralhla ihsin Jesuh thawn an mit a ton awk tikah hin Jesuh ih mit ihsi hin ngaidamnak, duhdawtnak, theihthiamnak, nasa tak mawhthluknak tel riai lo mithmai a hmuh tikah hin, cumi cu a mang a bang tuk lawmmam ih, cuih Jesuh Khrih thawi an mit an ton awknak ah hin hi Barabbas khal hi a nun a danglam ve, tiah thuanthu ngantu hrekkhat in an ngankhum a si. Ruangah tuizan caan ah mi hrekkhat in Pathian hi a fair lo si ding, piantharnak ah hin duhsak bul le bul lo a nei si ding, tiah an ruat. Pathian hin piantharnak ah duhsak bul le bul lo a nei a si len thuṭhennak ni ah Pathian an suahsal ding. Pianthar ka duh ve sisi, asinain camping ka kai, crusade ka kai ve rero. Curuangah ka rualpi kei hnak ih sualsual hman an piangthar. Kei ka piangthar thei lo. Curuangah annih cun a duhsak ih na piantharter, kei in duhsak lo ruangah, tiin thuṭhennak ni ah Pathian an mawhthluk ding. Pathian in duhdawtmi unau, Zohman rundamnak ah duhsak bul le bul lo a nei lo. Mi zate hrangah a thi, mi zate hrangah tlennak a tuah, mi zate hrangah rundamnak in tuahsak. Hi kan sim kan rel ṭheu bangin tlangval pa pakhat pa kha crusade a ngai ve ringring ka run nolh sal ding. Kan thei ngun zet tla si men thei. Na a fiang zet hi ka ti hi. Ni hnih vek hrawng crusade a va kai ih sual thu vek an von zirh ih ngai ṭha paih lo ih suak. Crusade tinten, camping tinte deuh thaw in va tel ve, ngai suak ti um lo. A lai laklawh hrawngah von ngai, von ngai ih saya in duhsak deuh in thu von suh le ngol cingcing. Curuangah hin piangthar thei lo hin a um ih a thinlung ah Pathian hin duh bul huat bul a nei si hi a ti. Tikaw vah paih zet minung a bang. Keimah ih direct ka theihmi cu si lo maw? Mi relmi ka theih sawng ve mi si. Cu tlangval pakhat cu Pathian hin duhsak bul a nei si ding. Mi hmuah an piangthar si. Ka piangthar thei lo a ti. Crusade lai rori kha a lung a lut lo si kei cu. Nga siau siau dingin tiva kua pan. Cangcel a va la, nga siau thawn. Pathian ih hna ṭuan duh cun a mak zet si. Mak lo zet. Cucu nidang ih nga a va siau ih lungpi a va tonak kiangkap hrawngah cun a va to sal ih nidang ih nga leng a hmuh ih hmu dah lo kha. Nga tam zet hiti ih lungpi si von bih hin a hnuai hin a nga tum taktak, nga tam tak an leng an vak zuk rero kha hmu ih a lung hi a awi tuk ti si, a thinlung te hin, tuiṭum hi cu ka hlawhtling ding a ti. Pathian thu le thu lo zianghman kha a mang nawn lo. A nga hmuhmi kha a lungawi tuk lawmmam ih ka hlawhtling ding a ti. Cucu hmanhmawh takin a nga siau cu a von tuah ih culen tidai a von thlak ti si. Anih ih thinlung ah cun tidai ka von thlak le ve tein nga siau ṭhang cun kan thei cu, siau ṭhang lo cun nan thei ban lo men thei. Ka von thlak le ve tein an rak zon ding ih cule ve te cun ka phih hluat lo, ka phih hluat lo, rei lo te sungah ka nga bawm a khat ding, ka tlung mei ko ding ti kha a thinlung a zum dar si. Asinain cuih ṭum cu a mang a bangmi thil a um. Cangcel cu a von thlak ih nga pawl cun an ra bih duk do ti si. An ra zoh, a rim vek. An ra hnim, an ei duh lo. Dawn tial, tial ṭhekṭhi te khan a hmailam zawng ih ei duh lo in a sir hin dawn tial cu an fim zet cu. A hmai zawng ei duh, a sir in an pot, an pot, an pot, an pot ih a cangcel hmuah cem thluh zik, a nga rawl hmuah cem thluh zik tiangah awhmi a nei lo. A mang hi a bang tuk. Nga von bih le an tam fawn. An hmu lo ding maw ti le an hmu fawn. A phih rero ih a awk thei fawn lo. A cangcel cem zawngah nga pakhat danglam zet tivui vo a rung cang kha hmu. Cucu nga vok khi si. Nga siau ṭhang cun kan thei cu. Nga vok khi voikhat khi an ra puang ko ta hitin. An ra ei hlanah an ra dak duk dih cu le hnut sal cucun, nga vok ti kan thei. Nga siau ṭhang cun a von thlak sal ih nga vok kha khuitawk ihsi ra ti kha a thei lo. A cangcel cem zawngah a rim a rak thei si kei cu. A ra, a ra, a ra, a ra ih cutin nga vok cun a ra hmu ngah zo. A von thlak sal le ve te cun nga dang in in rak ei khelh pang ding ti phang si awm tak hin a cuih nga rawl a hmuh le ve te cun a mom vauh vi. A mom vauh vi cu le ve tein puk sung lamah vir a tlan ti. Midang in in long pang ding ti phang si awm tak hin puk sung lamah a tlanpi. Nga siau ṭhang cun kan thei cu. Nga siau in nga awh cun a hri khi a rin cu tidai khi tlan dan khi kan kut khal le thei cu. Cu le ve te cun a nga siau hri cu mar zur zo. Zur ti lo le tlan a von khai cu nga vok tum tak a net san a awk. A lung hi a awi tuk ih cucu a nga bawm sungah a von thlak zik tikah thuruah suahmi a nei an ti. Cuih a thuruah suahmi cu ziang ruangah so nga dang hmuahhmuah an um ko, an hmu ve ko, ka awh thei lo ih hi nga vok bul ka awh ti kha a ruat suak. Cumi a thinlung rong langmi cu thil dang a rak si lo. Nga dang kha cun an duh ngaingai lo ih a sir tein ti lep lo tein an rak ei ve menmen ih an nunnak taktak ih lut dingah an duh lo. A terh lawngin an rak ter men a si. Hi ngavok cun a nunnak hrang rori ah hin a duh i cu ruangah khan a volh vukvi ruangah ka awh theinak a si. Thu pakhat a ruat suak ai. Ka piangthar thei lo, Pathian in mi thleidan a ti rero hi. Pathian thu ka ngai lo khal a si lo, Pathian thu ka thei lo khal a si lo. Keimah hrang rori a si ti, ka nunnak hi ka lak lo ruangah a si hi ti kha a vun mang suak i a nga siausiaunak hmun ah a piangthar ti si. A lungawi tuk lawmam i a tlung i tet tiah va khan hial an ti. Crusade-nak hmun tiangah a va i a ngaingai si maw an vun phuah bet maw ka te lo. Pianthar nan duh a si len nga vung siau uh a va ti an ti. Rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len amai hrangah, keimai hrangah ti a lak le vete khan, aw, Pathian thu cu keimai hrangah a si si ti a von lak le vete khan crusade-nak hmun ah si lo, a nga siaunak hmun ah khan a piangthar mai si. Tuizan caan khalah duhdawtmi unau, Jesuh ruangah kan sualnak hmuahhmuah cu Pathian in a hawl rero nain a hmu nawn lo. Kan von zoh a si len Salm 103 cang 14nak, nisuahnak le nitlaknak an hla tawk vek hin nan sualnak pawl cu hmun hla takah ka lo ṭhawnsak zo a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Hebru bung 8 cang 12nak ah tla cun Pathian in kan sualnak kha a hngilh rori in a hngilh hrim a ti. An sualnak ka ngaidam ding i an mawhnak khal ka cing nawn lo ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Jesuh Khrih thisen in Pa ih lung a awiter zo ruangah tuah hin cun cui Jesuh Khrih cu keimah in zum uhla nan nung ding a ti bangtukin Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti tuizan rori ah hin Bawipa ka lo zum, ka lo cohlang, ka nunnak ka lo hlan na ti a si ahhin cun na sualnak zate kha Bawipa in Jesuh Khrih thawinak zarah ka cing nawn lo, ka hngilh bepbep a ti si. Pathian sunglawi sin ko seh. Minung hi i that ngaingai maw ṭhang ol deuh ding, i that lo, i that vek i um. Minung hi a ngaingai i that maw ṭhang har deuh, ka van ti sawn ke hiti zawngin, a ngaingai i that maw ṭhang har deuh, a si lo len i that lo, i that vek i um. Hi tawk lamah hin cun nan kai ban ke maw, kannih Laitlang lam nauhak lai ahcun kan nu le pa hin in rak hruai rero i tuiṭum ah rawngbawlpi a ti bangtukin nauhak lai i biakinn, nauhak lai i Pathian hnen i nu le pa in fate hruai hi a hlawk tuk lawmmam. Nu le pa le pawl tla hi kan va tluk lo ve aw ka ti tuah tla hin challenge nat tukin kei hi ka nei ve tuah hin. Annih cu caan thiam lo, kannih vekin Mirang an siar thei lo. Asinain Pathian hi an duh em em i ruah sur ziang vek karlak khalah in rak pua, biakinn in thlenpi ringring kan rak i that i cule in run ṭhang sal ṭheu. Cumi ah biakinn kan khawm caan ah khin Laitlang cu a bek fawn, ziang si, caw ek a um, na cu um lo. Caw ek a um, ui ek a um, rang ek a um khua sungah. A cu vek karlak i von feh ding hi kan hreh thei tuk. Cu ka mang ringring. Khawm vong bang hi cun mak zet khawm lai i thah khal len khawm a ban rual cun kan ṭhang tengteng. Hi Satan hnaṭuan khal cu si ko, mak tak si. Thusim lai i sing rero kal khi hla hon sak zawng cia cu an ṭhang ve, khawm ban amen zawng cun an ṭhang ve mei. Ka mang ringring ka ṭhang ko. Asinan ke feh ka paih lo ruah khan kei ka nu le pa hin Valte in ti. Valte, ṭhang hen in ti. Tho ṭhang hen kha khawm kan ṭheh zo. Ṭhang ka thei lo. Hom ti hen ti kha le a ṭhang ka ṭhang thei lo. Ziah ti le ka thinlung khan in pawk ka beisei ruangah a si. Ke feh ka paih lo ruangah. I that ngaingai cu maw? Hei, ṭhang uh, ṭhang aw ti cun maw? An ṭhang ti hngal cu. I that ngaingai ṭhang cu olte. I that lo, i that bang i um ṭhang duh lo cu ṭhang a thei in theih lo. Ka sim duhmi kan thei ko maw? Jesuh ruangah, Jesuh thisen in Pa ih lung a awiter zo ruangah Satan in in hek khal sehla, min in hek khal sehla, kan sualnak hminsinnak cazin a zate khan Calvary Cross parah khen cih tahratin a phiat fai thluh i Bawipa hin in hngilhsak hrim zo a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah na pom na zum asile, na sual zomi, na sual laimi, na sual leh ding tiangin kumkhua daih in Pathian a lo rundam. Rundamnak hrangah kumkhua daih in a lo rundam. Curuangah tuizan cah duhdawtmi unau, zianghman na tuah ding a tang nawn lo. Bawipa in cui a thisen zarah, a hnaṭuannak zarah a ṭhehmi Thuthang ṭha cu na hnen le ka hnenah in ron than a si, in ron sim thei a si. Johan bung 3 cang 16nak ah Pathian in leilung a duhdawt tuk ruangah, keimah le nangmah in duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun in pe. Cuih a fapa neihsun cun rundamnak a zatin a taksa le a thisen in tuahsak thluh zo. Pakhat hman tuah ding a tang nawn lo. Kan tuah khal a ṭul nawn lo. Amah cu zokhal a zumtu hmuah a ti. Thi loin kumkhua nunnak an nei ding. Cuih Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin nang khal in na rak pom ih na rak cohlang mai a si ahhin cun, ziang tlukin misual na si khal len na sualnak Pathian in Jesuh Khrih ah a lo ngaidam. Na sualnak Jesuh Khrih ah Pathian in a thiangter zo ih nangmah khalah Pathian in a thiangter zo a si. Curuangah tuizan caan ah na nunnak zoh awla Pathian ih ka lo ngaidam zo, Pathian in Jesuh Khrih ah thiam ka lo coter zo a timi thu na theihmi hi cuih Pathian thu parah ṭhum aw dingah ka lo sawm. A netnak ah Naaman ih damnak thu kha amah in dam tum dan a nei ih a dam lo a thei aw, dam a duh, damnak a hawl. Elisa hnen a va thleng, Jordan ah voi sarih dai va bual aw, a duh lo. Ziangahtile beiseimi a nei. Anih cun ka dam lonak zawn ah a kut ron ret sehla, thla in ron camsak sehla ka dam ding tiin a zum. Asinain Pathian thu cu cutin a si lo. Jordan tiva ah dai va bual aw. A siahhlawh pawl in an lem sal ih a ruat, a ruat, a ruat ih si ngai a ti. Jordan tiva ah a va bual sal ih Pathian thu a theihmi parah a ṭhum awk le vete in naute suak pek vekin a taksa zate in a thiangfai thluh sal. Nang khal tuizan caan ah hin nangmah in na ruah dan in, nangmah in na tum dan in, nangmah in na hawl dan in si loin Pathian in amai duh dan in Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak in tuahsak thluh zo, a lo tuahsak ih in tuahsak thluh zo. Cumi na theihmi kha, aw, a sunglawi in a va hlu lawmmam em, kei rori Bawipa in duhdawt tiin Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin na nunnak tuizan ah a hnenah hlan awla amah cu cohlang awla na dam sung a nun a dungthlun dingin a hnenah ap aw. Cutiin na nunnak taktak in Bawipa ka lo duh, tuizan caan ah nangmah ka lo zum a si, na ti a si ahhin cun nan rundamnak thuthang ṭha nan ngaithlak ih nan zum le vetein Thlarau Thianghlim pekin nan um a si. Thlarau Thianghlim mitṭhep karah maw kan hmuh thei lomi khan kan zum le vetein kan sungah Pathian fa kan sinak tacik in khen a si. Curuangah tuizan caan ah Jesuh Khrih thisen cun vansangka in onsak zo. Pathian thinhengnak hmuahhmuah a daiter zo ih Pathian na hnenah a thin a heng nawn lo. Na sualnak, ka sualnak zate khal in kholhfai thluh zo ih kumkhua daih in Jesuh Khrih ah in ngaidam zo. Cuih thu na theihmi kha ka ta a si, ka lungawi Bawipa, cutluk lawmmam in duhdawt tiin Jesuh Khrih zum in cohlang awla kumkhua in rundamnak na ta a si ding. Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Kan zaten dingin Pathian thangṭhat kan nei ding ih, Crusade hlabu hla number 19, A Tlai Dah Lo timi thawn Pathian thangṭhat hla kan nei ding. Khuadang kan tang in bawmtu ding, zo hnen tal in an um ding tiin kan cuan. An um si lo in bawm theitu, mangbang le thinhar in kan cal kan dong. Kan au lak lo Bawipa ih hnen ih, a tikcu te ih cangvai ṭheutu Pathian. Hallelujah, ringum Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Milai hnen ih harnak thlen le kan rinsanmi pawl hnen ih bawmnak ding cu beidonnak le hlawhsamnak sawn kan beisei bangin in bawm thei si lo. Kan thlen sawn ding kan ṭulsammi kan dinhmun hmuah thei thlutu Bawipa ih hnenah ziangkim ti thei a cak Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Elijah cawmtu Bawipa Pathian, nuhmei nu ih harsatnak hmuah petu Pathian, an ṭulsam bang ziangkim petu, mangbang le vansang an hei pawl ih Pathian, an hnen thlen aw, na ṭulsammi na hlawhsam ve dah lo ding Bawipa ih hnenah a lo run ding, a lo bawm ding, a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzar ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Thlacamnak kan nei ding. Thuthang ṭha kan ngaithlak bangin Jesuh Khrih ih rundamnak in tuahsakmi le a thisen sunglawi hnaṭuannak in Pa Pathian lung a awiter ih Pathian kan parah a thin a heng nawn lo. Cui Pathian in pekmi Fapa Jesuh Khrih cu ka zum ih ka cohlang a si ahhin cun misual ka si hmanah Jesuh Khrih ka zumnak ruangah mithianghlim, van nun neitu, thiamcotermi ka si ti ih Jesuh Khrih cu neta ah ka zum ih ka pom ka cohlang leh ding ti si loin kan theihmi Thuthang ṭha ah tu rori ah Jesuh Khrih cu zum ih cohlang ih Pathian ih pekmi kumkhua nunnak a tak rori ih co ngah ih leidam sungah a hrangah tetti ṭha si cio thei dingah cemni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak a sunlawinak hmuahhmuah tanin a niam bik caw rawl peknak kuang sung ihsi in kan nunnak Calvary Cross parah in tlen ih a nun luangliam ih cutiin in tlentu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le cui thutak tla kan theih theinak dingah kan sungah in cencil, in zir ih hnangam daihnak in petu Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu hi hmun a khawmtu le online rak thlirtu Pathian fa nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Awi.